IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Natilig ti agtawan tilang bulag at lima nga nasawaan. Iti barangay Tres sa Lawaga City, gapo iti kaso nga anti-fencing law nga pila kontra kenkwana. Nabigbig ti akusado nga ni Joseph Rubio, manibuto barangay 3 Lawaga City. Natili, babaen ti bileg ti warrant of arrest. Manibot iti RTC Branch 12, iti Lawaga City. Naman, nga nairekomendaran ti 120,000 pesos sa pagpiyansa, tinalakamat nga akusado. Iti panang serbi, iti yung kaming tinawaga PNP, iti warrant of arrest, voluntaryo, nga simuko ti akusado, tapos ang batanan, iti korte, tinipilikik ko ng reklamo, nga anti-fencing law, Idol Bernarda. Kung PNP, natalgidbet, iti lalaki, nga napanag pa-medical examination, sakbay-bay, nga na-irritan warrant, iti korte, nga nagtuod ang datuloy warrant of arrest na, Idol Bernarda. Well, dati kami anti-fencing, tapno maamuan dito, kakailan nga di, dapay makamu ka dito nga lintig, ba gimatang dito, iti takaw nga gamit. Jay, mairaman ka no ka diyan. I mean, Idol Dance, kasi stolen goods. Uri, bagam nga di maamo kahit ramang kalata, jacket, obligasyon mo nga mga mo, naligalunahan tingad katangin, Idol Bernard. Ti also, di ba, Idol Dennis, last year was, ada dete alain dangalugan, yan ta, digiti paglakwan, tapos madamdama isaldada. Ayan, kada ianada, ilako da. At gayam ket panakatakaw di jayen at di damo baybayadan nen. Di guyuden dan tiluganen awanen na ilako dan. So na iramraman pa digiti gimatang titakaw alugan. Yun. Well, itirat akar mo dos kasjay iti pakalan na. Dato nga kaso Idol Bernard. So nga, sakbay naggatang iti anyawan na banag. Masabal siguraduan. Nga datay nadalos. Kas kung datay natakaw kalding DJ batakin ko rimaw. Apay. Naipos nga adam bukaw yemet gumatang napanamit isuplong hindi at natilid naglakot kalding is suspect iti pinagtatakaw Idol Bernard. Sampol lang ti kaso nga anti-fencing law datoy panaggatang iti may isang banag nga illegal han legit di jay panakailako na Idol Bernard. When at dati kabuteng tayo pa iti second hand. Agserbi ko dating lesson ka dati amin about second hand or digiti kas kung makadigiti lugan sigurado ka ba nga detakat kukwamon ada iti deed of sale so di ba birbiro ken tayo ko Idol Dance tapno perfecto nanotarize when nga deed of sale at ano saan nay baka mo nausar ti karnaping wino ana detangat mairamramang kapayen no dito sila nga tay internal arrangement nga valid ijay no may transfer mo tiga sa kulang ket manutarize da ang dokumento agatangin pas kumati may detail nga dagat ket DJ asawa na abroad the requirement akit SPA hanang tay pamaruto sa asawan dugit inkay ijay konserada iti kantrayan mo manotoryohan ijay tatun legit di dokumento ano rin TBIR may transfer na kung jay taga Idol Bernard. So basta agbalo nga lesson naggatang tayo ganito palabol nga bambanag sa sanikwa siguro doon nadalos di papers na i-verify nga nimbag no nakakitulo noan ang mga tarisi di taga di ka at problema ton di jay manggatang ito no idalos na iti papel na Idol Bernard nakasupakalaan no kwan dagitay kaskaso nga may lawaan piman dagitay agat-gatang iti may isang property Idol Bernard. Okay. Iti sa balipay nga bangir dati may property nga nakita jada sa tablo dagitay narintakay kayo kita illegal dapat bilang tiket illegal logs iti Adams Ilocos sa Norte Idol Bernard. Iti report mo po iti PNP at tinaalda iti hot logs iti bangka paset iti
Sitio Maligay, iti Adams, Ilocos Norte, babaen ti surveillance, ginuwait iti PNP Adams. Namuan nga natuket kamagong kayo, iti natangkan dito na silap. Kamagong. Sa kamagong Aldo Bernal, nga natuket nakita, iti may isang lugar nga nakapempen, iti different sizes, iti kay kayo, pito nga pitaso, iti 7 by 8 by 7, o pat nga pitaso, ti 1 by 1 by 7, ito nga pitaso, ti 2 by 2 by 6, one piece 2 by 5 by 6, inyong nga pitaso 2 by 7 by 6, no, hindi, alam na, diba nakita, nakuanda, iti size na, para balay siguro dito yan, na-read, nga daan pagpakabuklan ti 186.17 board feet. Nga district value nga 27,925 pesos iti balor na Idol Bernard. Na imatangan di parang kagawad at Johnny Tabangin dati iti Adams dati panakontiskar panakidokument dati nga different sizes iti tarikayo nga nakita iti may isang lugar iti Kalapaw nga kukuha dagnagan Bonifacio Corsidlo aktuan kilabulo ket 5 nga taga Adams Flying Idol Bernard. Una ti PMP dito ket bagong release ket nga na big pie nga nakablond dati nga kayo ikamagong nga nakita iti Kalapaw iti Sitio Malagao iti Adams Ilocos Norte. Sumango ti kaso tagtagikuha ka ito nga banag gabo ka ito illegal nga nakondiskar ti PNP iti lugar nga nakipemperan dagito nga tablon iti tarik kayo. Ada iti pagintigan ni Adams Ilocos Norte Idol Bernard no masabol mo tagbalay ket agpakamuka when the permit na pay barangay when the permit ket handa kang riyan ngano aging babalay ka sa mila ko madlawdan gas datan diskarte Idol Bernard ada iti lansarang sanda to aganda iti semento sa daanen ngam nasirib na iti martes so agi pulong da nga di nga kayo ket ops anabit pa nga napukan sa ibaba iti outside Adams bawal na kwayo barangay nagbalay ka depende no palubusan na kan iti LGU iti barangay kasi doon din iti kapatasan iti Adams nga hanakas karinan iti panagpukan ti kayo gamo pa lang kan iti magpasamak na tanga soil erosion iti probinsya iti Ilocos Norte imiget iti DNR ang palubusan iti panagpukan ti kayo no awanti balido nga rason Idol Bernard. Iti sa balipay nga bangir adamet dati na presenta ang baboy no nasarek kami lako kuma iti probinsya ti Ilocos Norte iti pagudpod Ilocos Norte iti biang iti PMFC ada iti ni inform ko takwadan iti agkandat nga umagilako iti baboy nagapo iti San Mateo Isabela Idol Bernard nga dito kita na-apprehend dito baboy tata nga na 19 dito live hogs nga nailugan iti may isang truck Idol Bernard nga po kasi kita ta kampanya iti provincial government of Ilocos Norte iti panakapabilet iti recovery kin repopulation iti hogs iti probinsya gamo pa nga iti African swine fever na kontiskar dito 19 nga pudas at baboy nga dito ket may lako umasyarek iti probinsya ti Ilocos Norte tawan iti dokumento manibol iti veterinary office dito nga baboy Idol Bernard awan iti nakita nga iti payment trust fund manipod iti nagtuudan dito yung baboy isut po na kinpiskar iti PNP para palang kanito yung panagprebentar iti panagwaras iti ASF iti probinsya ti Ilocos Norte nga itagdama iti San Nicolas iti dati Idol Bernard nga naapektaran iti African swine fever iti laing kalabas nga bulan iti December kuna iti pibet maragsakan ta gabot na aprehenda ito na nalapedan iya panagasyarek na iti probinsya ti Ilocos Norte. Update pa iti ko Idol Bernard iti
iti Iten ni Idol Joanne. Idol Right. Joanne ton iti mga report Idol Bernard. Damag pa lang manibot ti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Armen